Hanke haino haino rok to taklai bosoro. Teisa nukbai khona. Tei kaisa Swibwsa group rokni tomung rokno. Khoroksa bwrwinyo 7 jon chila Romfrenai. Aboni bagui tini ang norokno bahai tongbai hini singlia. Tamni hinke ang kaham keno saimano. Norok jotono Behiya criminal rokno jolijagui. Manjakke bokrok phatri bukhamung hini wansugui tongbayo hinoi. Hanke tabukni baksa chapri rok. Chapri category phanse tonglia brok tabuk. Chapri upadino yakarei. Bwrwi Romfrenai Behiya criminal chengi thangbaisio. Mother chod ben chod cherai rok. Bujaka jani busrungbai kesido abai tomrungno base. Hanke faidi ok rungno left side to niwei. Right side thangui. Tinini din hajira shuru khailasinai. Hanke mela mane no tamo norok jotono kaham keno saiman baina. Abongka nibbani bit chapri Behiya rokni kaisa akar laima din hinoi. Jemon ama buisakni horro bud brothas sekal rok ongkori beraima haino. Je kunu melani horrobo kebangma type ni chapri rok. Juwag nunglai mas nunglai fake layei. Bike rokno motori pungriwei sirikok layei. Ongkorei berai layo. Hinke mela nanya hini thangtani no. Khoroksa na balika bwrwi mane khoroksa nibbi 7 jona Behiya criminal chapri rok bai romfrejakha. Hinke o 7 jon Behiya Swibwsa rokni asol agent wngkha ar romfrejaknai ni bini mare. Bono o 7 jon Behiya Swibwsa rokno invite khaiei. Melao thangna faide aniloge ani mare botongo norok buno je khainamu chungma khaimano hini nuhunu. Hanke batai tamsa Behiya lupcha rok ba amai khenake. Jesik haksal ni phano bike tui fainai. Jesik rang kringi tong phano phone ren ri phano fainai. Haya ke nogo walai rang tui phano fainai to bajisa phano fainai. Hanke abuni ulo borok melao thanglaika fiaba melao sogilia. Shortcut lama hini thokai talangai. Cha bagano se sogoisiwo. Te ajaga sogoi bonukha bini mare ba bobai krikha bobai alada angai thangka mane abini mare agent hinke bobai alada angai ayango waijawi tongi khata asani hinke o victim ni bino yango cha bagano 7 jon chapri Behiya Swibwsa rok romfre sokpre khaina suru khai kata hanke amo hayangi tongo jorao bini mare acha bagano chalarok bosok bai kapu hanke apru a nibbi an Romfrenai hini bini mare no samase bini mare bono tamu hini saka khadi aso chimi chau gang singkan mano bada khain je bo khayu chau ko jona khay ko bo mangi chau ka albin lo ko ngai borong gang singka tam sing bono ko khaya ni chau ale mara pru bang sa to mare no ko chiri tamte ning khay pa ni ba kya khay ke tam ba phabu khay thangmen di ba ro chau Kenabai kene blend rok kaham keno mane bo sindal waje mung wajaya bini logini bini mare no bo phat wajai paide nogo thanglai nai hini soi tongbai kata hanken rok o jaga ono wansugui nai bai side oni bini mare bo mahai borok ngna bini o mahai tomung rok no khana wi ang je buji mani bini o wajak mare hor sal phaike bufur mela phaino bufur program phaino hini mangno na singi tongna tamni hinke bolongo thangei 2-3 jon chilabai wajana bagai tei tamsa chilarok bai melao tlangjak mani bike bar rok marne bele bolongo thangei tabuk simia bo amo hai onek bar nong kna bak par brei hanki tabuk baksa borok wansugui tongbai kna onni biketang yamti brini logi melao thangei tabuk chila 7 jona bai romfrenai ma tongkha bahinei hanki abono tuyei victim tamo saka khana winai thanya ma bo share ma ka somtai tong ising di gang bo kha ko nya bono kes khai thang ma se ngebo te alna salamang ro bai kau gar ke te alna salamang ro bai karnai Mukhang somoi tong tefo botamani bagi mukhang somkana sajaman tangi hinke bole ayango Behiya group rokno kok srijak hinke ba te abonu karibo bole agent hinke ba bini marena melao thangya hini khinawi hainung sinai ble nunga sugno agent ngna muchungke Tripura ni rendi burirongo thumai agent ngai Behiya chilarokno invite khayei bolongo habriwei melao gurriwei toni me adiba tamni bagile buni busaboti kahama rokno tilangi aro jabardasti amti kheri toni bahino hanke tabuk te kaisa phasingo bini mare Romfrenai changmano tuyei tamo hini saka tabuk ching amono ba khnalanyai nga tabu cheni tolto saka bo Romfrenai nai tongpruo neng binora thang sumi pro bono no help khajin sapro neng bono sahamla ambo khorin chalabai Romfrenai ka tongi phakya tabu neng bo borbe tongdi aboni olose chengtari phatpat nogo thangnai Iya, ampun nanti rok saya, dara. Babu kok ban wis sawang, ampun nanti rok ni saya. Iko kenabai kenabele shuru sing lai kota bong ni drama masake sawi tongbai ka ani mare se an Romfrenai wo hinei hanke ayango bini mare hinjang nei bo sawi tongbai kwa angkunu buna amo hai khairia bo se chala kok sawi ano dusri wo hinei tei tamsa teisa ai no ai public rok no chutia slamna trai khele kwata omo hai rok tabuk waisi able je fru social media o je kunu controversy lai khamane no news channel phai hayake a secret life diary channel phai jotono janija charina bagai bono bo dus laimang no kok salai phayo public rok no confuse lam phayo Anjol buri no hino nung tam ni chiri khubi kap hino. mane ni dol ke apro chiri ho ka tongkha
kiri ta ke kaptung bo in kirja kaptung kha Hai, ros romfreja ko hinke ba. Siri khogui kirija gi ba kapsina nyoble. Hinke abono nang boto romfreja khafu. Hinke abono ang wansu gi wana ota. Romfreja te tei ba bai ke asing nilar ke tongman kha. Nini call recording no to ang full khana jak. Fia bang no thaisa bano samani khana ko je. Khorok nei bai romfreja mani ulo. Ang bo kiriwei joliwei siri khogui kap khai nei. Wah, tamo asik de tension rong control khanya kreng ne. ke bonus telangai tamje kok salayo ta sela sayon song ke yar bai Papare nini kok rong khana wei wana wang kubunyo. Tei kicha micha mununya rak bomu chungo. Yar hinei melananya hinei thokayei. Blongo telangai romfreja gi pai bai sideno se. Bo acha pre criminal musuk buchli Behiya no. Yar hinei si sawi tongko. Bini jagawa onyo beri rok hinke. Acha pre Behiya no. Swibwsa musuk bwsa posu bwsa Behiya bwsa hinei rogo se kutuk kamu. Phiaba boke a Behiya criminal no se. Yar hinei sawi tongko. Wah asik de brok kaham ne. anu an gana phai chapayo ati hinai aisha kok sanda jolani chumuta selano ke in sadi tam kokon chamse jol jak lagla sa ni sungano yang sakang sagat ta nai botar pro sawati hinai jol singge jol mote redi ni sawano mane ke physical eba tong na ni Iko ama herok ni bagin ta Facebook ko somanya no chapri chirai rok sabo angwai dol ngai ang dol beri nango yar nango marin nango hinei post khailayo ge an dol buri anu nukin kap kha ge ang bol singka kunda no phun rok bai thang bai kya yak rok kok thang bai kyan chau obak kai puru bokhar puru ta ge ani yak ki sa mani bobo singka hai re teise repeated kok mas thapanai tang nungke asik jabardasti khai romfreja te side nini ke tangai yak rok yakung rok kogya bahino romfreja gei nin dol no ka bagi kapro nungke tangai kapya bahino nung boto romfreja kapun hinge bapare romfreja gi pai side asik kul ki tongono haidene kisan na ke ne bahage sine ka men kong ka bosi phone te ya te whatsapp te ta friendship khalaiman te sino chapri tomong na diba phone te whatsapp te friendship khalemati sinifo bunti mendrajat hinonong na base friendship onek brok kaham boy ning friendship phaka haise hanken rok to bini bukukte yar kisan friendship kisan hini khena ma sing khena wei a musuk buchilei kisan nemi khangno naina musung tongbai khena ikko nai baidi omona a musuk buchilei chapri Behiya criminal kisan bini chehra na nugun rok to pura thapramang riwei totra sebai tisawai tonna muchungi thangbai kina chehra ke bole naite de bumani bohokni ongkrodrop haisiko yang tomong ke bole nadi brisi romfrejak bleng tuise kaham ke khaya kona musuk buchileni bikmucha sa kona Swibwsani amose bo sa sike lupcha akarjak naila ekdom chapamang se seber na muchung phaytamti musuk buchili rongonu khan kino amsik se muchung ma jalati kiliya hinke rendi free paipan khaime di baino jodi paina rangkri hinke yak baifano kamchuloi tongma diba hudda tabuk o boyeso bri romfrewei nijini future na barabat khaitong musuk buchilei sirati tishaske Behiya phone chekena ken ke to porn video mang samanana aboto ang nokotong tudin seman tongo hanke ko te khroksabong ni Behiya dolno naji bri romfrewei police bai manjagi paisidona se bini mukhang kichafon se bomya wah kam kaham khayei proud feeling sak ma hima tong sakna bo kichafon se bini sago regret kirei Hitam sai ko amai tomong ni bagini bri romfrema nota Hei neng gyar mokol kinar sumsa khayei tamno na siksa ha mokol mukul phatri tangsa kai thiktana mukhang nuguno to sasiman tongo lachima to sago kichafano krei ne hanke ko otima sa Behiya muilo kosok hai mukhang no to ang nukhan keno se bokrok tungui phayo bo hanke jotoni se last to ma romfrepo amti hini sai tong phayo video nonot to ang elomang lathriwei lengri to namuchung phayo ta